Cwins Caerfyrddin efo'r safle ymysodol cynnar. Isaac Young yn taflu fewn i'r canol. Yr ganol i ddyn. Y blaenwyr yn heidio o gwmpas y bel, ond y gogleddwyr am y tro'n dal yr hyrddiad. Mae'n dal yn troelli am ymlaen, ond torri'r hyd, Isaac Young i ffeindio ffordd trwy'r ganol a wedi sgorio'r cais agoriadol. Y glaw yn tywall lawr yng Nghaerfyrddin yr amoda yn lletwyth, ond Isaac Young eto yn cadw'r bel yn dyn dan ei gesail. Y blaenwyr yn trio, ond yn methu, felly i ganol cae. Torri'n ôl tu fewn, mawr mewnwr, Legate Jones yn nhw drwy'r bwlch. A mae Lewis Millen am garlamu o dan y pist. Cais rhy hawdd a bosib i'r gogleddwyr yn amddiffynol, ond y Cwins sydd yn dathlu. Yr hael yn tywynnu ar y parc bellach, y glaw wedi peidio. O Rygbi Cymru sydd yn ymosod, y sgarmes symudol yn neud yn iwad. Tuag at y linellol, ddim wedi cyrraedd maen nhw'n fer. Amddiffyn ar blaenau traed. Y bel wedi arafu tuag at yr ochr bella. Y dyfarnwr eto yn eich yn glos efo'r dyfarnwr cynorthwyol yn fyr ma nhw. Yr wythwr yn mynd, y capten wedi crafu drosodd, y sgôr yn dod i Sam Williams. Y Rygbi Cymru wedi cael y bwlch. Ar pwynt ydy'r gwahaniaeth, un sgôr i'r gogleddwyr a gall nhw fod ar y blaen. Bill McBride yn clirio hwnna mor bell lawr y cae a phosib. Adlamu i fyny yn dwt ac yn deg. O, dadlwythiad lawr ochr y chwith, a dyna ni'r bwlch wedi holli. Rygbi Cymru wedi adfer y sefyllfa, gwaith gwych i ddechrau gan Ellis Price. Ymosod y Cwins wedi slofi. Ond i ganol cae yn mynd. Price eto yn rhan o'r chwarae, torri'n ôl tu fewn yn gyrganfod Ifan Davies. Davies yn defnyddio'r gryfder tuag at y 2 ar 20. Yr un cyfeiriad maen nhw'n mynd, y bel dros y top wedi ei tharo mlaen gan Caio Parry. Ond y Cwins yn parhau ymosod yn ochr gamu yn neud y wych. Mae Badem i fewn i'r gornel dde, a siŵr mae dyna'r sgôr fydd yn ennill y gêm. Trydydd cais y Cwins. Y Cwins yn selio'r 5ed fuddugoliaeth am y tymor. Yn parhau fod yn y 4 ucha. Y sgôr terfynol, Cwins 19, Rygbi Cymru 10.